All right, boys, so I decided we have to do another squad video, as I enjoyed the last time I played it a lot. Let's see how it goes. You driving? My man has an MG42, man. What the hell? He's a real man. He takes care of the enemies. Yes, yes. Or I can also support my Yeah, see, he's highly skilled. Oh, I have problem. I cannot sign into my Facebook account. We're definitely losing this. Tell me, what is the problem? I try to sign into Facebook account, and it says you are gay. Oh. Taking a detour. Yeah, gonna take the big detour. Oh! I don't like this detour, man. I don't like this detour. It's not my type of detour. Dismount, dismount. He's dead. They're still around that house west. Be careful. No, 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 no. Medic. They never listen, man. Thanks, bud. Prone, prone, down the road. He's down, dead, dead, dead. He's dead, he's dead. On the run, he's dead. Doki, any chance you can get terminators up? Hey, Bo, should I go for the medic? There's a sniper on the mountain, 250. All right, all right. Be careful. Be careful, brother. Medic. I got you, man. I got you. All right, let's go. Let's go towards the north. They're way too contested. Come on, man. You can make it. Can we get a logi running? Medic. Thank you. I need a heal. Thank you, medic. I appreciate it. Oh! Yeah, stay down. I don't know where from. Oh, in front of us. Move, move! Are they behind us? Oh, shit. Yeah, they are. All right. Bring back to base. You gotta love being shot by your I just saved that guy life. Because they think you're Ruskies. Wait for it. Oh. Jack, I've marked on map. Can you take the logi then? Affirmative. What the hell, man? Under the stairs. Holy shit, you saved my life, thank you. Oh man, no one's coming to save you. Stop yelling, блядь. Where do you see them, boss? Sorry, come again. At Bravo. Everywhere. There's a perfect vantage point. Sit the fuck down. Yeah, we got him. Yeah. North side, crossing. Three guys shooting at one Russian. Oh, yeah. I love the smell of dead Russian in the morning. I love how we all missed our first shot, though. That's quite funny. Oh, yeah. Yeah, true, true. Thank you, brother. Oh. Guys, I think they know where we are. No. $60 from each. Nah, it's okay, man. It's okay. They don't know. Just checking if he's dead. I think he's killing. It's killing them. Oh, yeah. Oh, I'm hiding under the table. I can't. I can't even hide under the table, man. Oh, I see where they're at. They're on that hill. I'm going that tower. Back on yourself. See the move marker. Try and build a compound in there. Roger, coming. Contacts moving in. I'm getting an flashback. Oh. He's jamming him. Oh. Oh, nice. Oh, that's always good. Damn. This thing has some really good traction. That guy is running faster than we are driving. Oh damn, this game is really beautiful, man. Oh. What is going on over there? That's a BMP. Everybody's building, everybody's building, everybody's building. I'm Bob the Builder. That's not how the song goes. Enemies close to my body. Oh! Two more walls to be clear. Get to cover, get to cover, get to cover, get to cover. Man, I love this sprint. Sprint up. Running while prone, I don't know how to say it. Move and help retake the FOB Papador. Finally, man, some action. Let's go. Medic coming up. Oh, contacts. To the right, to the right, to the right. Attention, my buddy. There's contacts northeast of Right over the hill. Position on the hill, close, close. Let's go, boys, round two. That wasn't very good. I think they're still north. There was a full squad there. Yeah, they're over here. One Russian dead. Two Russian is dead. They are down here in this valley somewhere. Where to go? What to do? Another one. We gotta clear the lodge from enemies and then move on to the FOB afterwards. They're on that hill. Oh, I see them. Northeast. That's a miss. What's that? Yeah, I got some fire there. Oh, that was for me. I'm going. They have bigger guns. Yep, they do. Oh, I think I see one. Stay there, stay there, come on. I think I got him, boys.